Pindah. Poin. 4-2. 5-2. 6-2. 7-2. Poin. 9-3. Poin. 10-9. Pindah. Masuk. Ini wasit ini profesional. Oi, wasit ini orang pake taru bataru-bataru. Pindah. Pindah. Ancang-ancang langsung ya. Langsung mati. Masuk. Oh, masuk, masuk. Ini wasit profesional. Orang Batam ini kan. Poin 9. Hei, dua kali. 12. Pindah. Dorong satu. Weh. Masuk kita, nanti baru masuk, kita. Sama. Main-main ka? Terakhir, 11. Pindah, sama. Ayo, gini. Sama, pindah. Oh, itu. Pindah. 16. Dua kali. Empat. Weh, ke atas. 18. Keluar. Tapi karena saya jadi situasi. Ya, sama. Satu. Last one. Ini masuk profesional. Aduh. Ya, tampil. Ya, 30 lah, itu lambung. 23, 31, ya, 2 kilo. Nah, sabar, ya. 34. Nah, 34 sampai kilo. 35. 36. 2 kilo. Hop. Main, main, main. Komandan, selesai kan? Brimob maju. Yang gampang.